Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senadena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşi'un vellezine hum anil lagvi mu'ridun vellezine hum lizzekati fa'ilun. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Yüce Allah şu şekilde buyura. Müminler, kerçekten qurtulışqa irişkenlerdir. Olar ki, namazlarını huşu, teren bir sayğı ile qılğanlardır. Olar ki, faydasız işlerden ve boş sözlerden uzaq turğan insanlardır. Olar ki, zekât bermek içün çalışqan ve oğraşqan kimselerdir. Müminun suresi, Birinci ve dördünci ayet-i kerimelerdir. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebelni, daa evelsi aytqanımız sahabeni Yemenge vali olaraq tayin etken vaqıtta oña şöyle bir şey aytqan edi. Qolaylaştırıñız, qıyınlaştırmañız. Müjdeleñiz, nefret ettirmeñiz. Artından Muaz bin Cebelge şöyle bir nasiatta bulundı, Muaz, daha musulman olmağan bir cemaatqa ketesiñ. Olarnı evvelâ Allahtan başqa ilâh olmağanına, menim de Allahnıñ elçisi olğanıma davet et. Eger bunı qabul eter ise, beş vaqıt namaznıñ farz olğanını haber ber. Bunı da qabul etseler, Allahnıñ özlerine zekât farz qılğanını ve zekâtnıñ bay kimselerden alınıp, fuqarelerge dağıtılacağını haber ber, dep nasiat etkendir. Aziz musulmanlar! Saip olğanımız bütün nimetler Rabbimizniñ bizlerge bergen emanetidir. Belli bir vaqtınca qullanmaq içün berilgen nimetlerdir. Bu nimetler epimiz içün birer imtian vesilesidir. Çoqluq de, azlıq da bir imtiandır. Bizlerge tüşken vazife eki tanedir. Bu nimetlerniñ qıymetini bilmek ve olarnı Rabbimizniñ rizasına uyğun, rizası yolunda qullanmaqtır. Nimetniñ qıymetini bilmek, qadrine yetmek ve şükür etmek demektir. Bazı vaqıt şikâyetler eşitmege mümkün. Pek ağır künler keçiremiz, horlanamız ve ilâhre. Ebet, maddiy olaraq qıyın vaziyette olğanlar bardır. Amma umumiy olaraq şikâyet bir nankörlük olur. Qıyın vaqıtlar bu bizim atalarımıznıñ keçirgeni sürgünlik yılları ve cenk vaqıtlarıdır. Amma künümizniñ, künümiz, içinde olğanımız bu nimetler içün şükür etmelimiz. Şükür etmelimiz ki, Allah nimetlerini daa da arttırsın, olğanını da elimizden almasın. Ekinci vazifemiz, nimetlerni Allahnıñ rizasına uyğun olaraq qullanmaq, israf etmemek, haramğa masraf etmemek. Ve cemiyetke faydalı şekilde qullanmaq, güzel proyektlerni ömürge keçirmek. Bu yolda birinci yapacaqlarımız, zekât ve sadaqalarımıznı bermektir. Aziz musulmanlar, zekât, insanlıq tarihınıñ er devrinde var olğan bir ibadettir. Bu qadimiy ibadet yüce dinimizniñ beş temel esasından biridir. Zekât, din ceetinden zengin sayılğan insanlarnıñ Allah tarafından kendilerine lutuf etilgen nimetlerniñ bir qısmını muhtac insanlarnen paylaşmaqtır. Çünki zekât ve sadaqa fuqareniñ aqqıdır. Bunı yapmağanımız alda, başqasınıñ aqqı qarışqan, haram para aşağan ve Yüce Allahnıñ emrine qarşı kelgen olurmız. Sayğılı dindaşlar, zekât, malnı eksiltken ya da yoq etken degil, tersine, bereketlendirgen ve arttırğan bir ibadettir. Kişini qızğançlıq hastalığından qorçalap cümertlik derecesine qavuştırır. Göñlü maneviy kirlerden, mal-mülküni de ihtiyac saipleriniñ aqlarından arındırır. Zengin ile fuqare arasında göñülden sevgi, sayğı ve qardaşlıq köpürlerini qurar. Zekât, Rabbimizge olğan şükür ifadesidir. Oña olğan teslimiyet ve sadaqatımıznı bir köstergecidir. Qıymetli qardaşlarım, Quran-ı Kerim zekât bermegenlerni, daha evel hatırlatqanımız kibi, şöyle tenbiyeley, Altın ve kümüşni toplap, Allah yolunda masraf etmegenler içün elem, şiddet tolu bir azapnı haber ber. Toplağanları altın ve kümüş ceennem ateşinde qızdırılıp, olarnıñ mañlaylarını, yanbaşları ve sırtları bularnen dağlanacaqtır. Eritilgen o altın ve kümüşler mañlaylarına, sırtlarına ve yanbaşlarına tökülecektir. Ve olarğa şöyle denilecektir ki, İşte bu, kendiñiz içün toplap saqlağanıñız şeylerdir. Aydı, tadıñız, baqayıq, toplap saqlağanlarıñıznı. Tövbe suresi, otuz dörtünci, 35, ayetler. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde ayta, Yarım hurma ile de olsa, özüñizni ceennem ateşinden qorçalañız. Zekât, infaq, sadaqa, yardımlaşma aqqında asırlar evelinden bizlerge reberlik etkendir. Amma ne yazıq ki, bugün dünyanıñ bazı yerlerinde insanlar açlıqnen küreşkende, bazı yerlerde ise israf ve merhametsizlik çoq. İşte, bu yüce ibadet musulmanlarnıñ arasındaki o qardaşlıq duyğusını pekitecek bir ibadettir zekât. Onıñ içün bizler Allah'ın razılığını qazanmaq ister isek, Allahu Tealânıñ emir ve yasaqlarına uymaq mecburiyetindemiz. Eñ doğru yol budır, eñ doğru söz Allah'ındır ve eñ doğru ketilecek yol Peyğamberimizdir, Peyğamberimiziñkidir. Onıñ içün bizler elimiz açıq olsun. Allahu Tealâ er kesge dağıtqanı vaqıt avuçlarımız açıq olsun. Avuçlarımız qapanıq olğanı alda Allahu Tealâ er kesge dağıtqanı vaqıt avucımız qapalı olacaq ve Allah'ın bereketinden mahrum qalacaqmız. Allahu Tealâ cümlemizni avuçları açıq, göñüli açıq, niyeti temiz qullarından eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Elâ inne ahsenel kelâm ve abda'an nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâle Allâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. Qad aflahal mu'minun. Sadaqallahul azim. Elhamdülillahi hamden kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi feqâle azze ve celle min qâilin muhbira ve âmira İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammed ve alâ Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Ali vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izkum le'allekum tezekkerûn. Ve-lezikrullâhi ekber, vellâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni yardım emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!